Bahil nga pila sa ulo ang naangken ni Russell Orsia, 22 anyos kag isara sa nagabantay kang Petron gas station sa barangay La Rioja, Patnongon kang ginlampusan dya kang martilyo kang isara ka sospek nga nagtuyo mang hold up plus 2 kang aga katong Setyembre 1, 2022. Sa interview kang The Kinaraya Chronicle kay Antonio Chavez, 58 anyos, imaw ni Orsia nga nagabantay kang gasolinahan kang amuto nga tion. Ginasay-say nang hinali lang tanagin pukaw kang sang kasospek kag gintayaan kang kutsilyo sa liog kag nagdeklarar nga hold up. Digya ko katurog ko mong sa holding bed. Ti nanguyos lang ko nga may nagpukaw kanaken. Pagdara taya mo ko nga hindi ka magulag, hold up ya. Ti nga magulag dara alsa dag naken. Pag alsa tindag na buksi. Ti pagkun nga buksan nakened. Sa CCTV footage kang gas station, makita ang darwa ka sospek nga nagsilid sa gasolinahan kag una anay ginlampusan kang sang kasospetsado ang imaw ni Chavez nga si Orsia antes magdeklarar nga hold up. Kang magbato si Chavez kag nagapugtaw ang imaw na kadya. Dayon nagpalagyo ang darwa ka sospek pagto sa norte nga direksyon sa pagpanta nga nahadlak basi may mga armas kag ginahuptan ang mga nagabantay. Pagbukas ko, magapak ang gawang. Tapos ang sarato nga imaw ko nga ginbalbal da naka donaw lian bla dalagan pagkita na naglagan pagtuja nung lagyo matanda biyaan naman ko nga ga amo naman to kag naglao kami yan ay digyan anda sa rakyan gali. Sa pahayag ni Police Lieutenant Unica Joy Porras, officer in charge kang Patnongon Municipal Police Station, padayon ang andang investigasyon agad madakpan ang darwa ka nakabonet nga sospetsado. Sa tilad, padayon nga ginabulong si Orsia bangad sa laslas na kadya sa kiray kag bahil nga pila sa ulo tuga kang pagpanglampas ka mga sospek. Kamusta tulad ang ang karatong mga imaw? Nedaya drone ko. Ikaw kita na dyan ang bantay. Nag-apilar naman kang suporta ang kapulisan sa pumuluyo agad buligan ang mga otoridad nga maintenaran ang kalinang kagkatawhay sa tagsa ka komunidad. Sa sangka press statement, ginpahayag kang Antique Provincial Police Office nga likawan rin kundaad kang publiko ang pagpanti sa mga unverified information agad hindi makatuga kang panik sa publiko kag makaapekto sa andang tagsa ka investigasyon. Ginpasiguro man kang Provincial Command nga alerto ang 18 tanan ka Municipal Police Station sa probinsya agad magresponde sa anuman nga krimen kag siguruhon nga mapadayon ang kalinang kagkatawhay sa tagsa ka komunidad. Mark Anjo de la Gracia, The Kinaraya Chronicle.